Asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Oh, the good news. Oh, the good news. Holy angels asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Holy angels asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Oh, the good news. Oh, the good news. Holy angels asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Ruhanga wasambwe tukushaba otuwasize tuburenjere omu nzora n'omu managana tuhiise izina ryawe ekitiinisa. Oh, the good news. Oh, the good news. Holy angels asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Oh, the good news. Oh, the good news. Holy angels asiimwe Mukama ahabw'embabazi ze nyingi ezi atugiriire. Turi nk'abamarayika singa turi mu naku. Wenzijuke ukwagala kuri okwazoka singa naffe turi nk'abamarayika singa turi mu naku. Wenzijuke ukwagala kuri okwazoka singa naffe turi nk'abamarayika singa turi mu naku. Yeziko wamanke, wamanke. Abooluganda twenenye ebibi byaffe omusaayi ogwayika ku lwaffe gwe gwatunaza. Abooluganda twenenye ebibi byaffe omusaayi ogwayika ku lwaffe gwe gwatunaza. Niyo kikolo wamankwe wama wamankwe. DJ. DJ. Zaaba ikumi. Zaaba 10. Twayongyeramu ezi 11, mweshongore. Yesu ninkwete omu magara gangye, Ishaba ompindure musya, Ntuure ndi mwana ondamutsye Mukama, Ishaba onsaasire ebibi byangye. Yesu ninkwete omu magara gangye, Ishaba ompindure musya, Ntuure ndi mwana ondamutsye Mukama, Ishaba onsaasire ebibi byangye. Red or steady. Wateho heading. Niwo musisi rugamba ukahabwa imbabazi zawe nyinshi, yahungura ukaba mu ijuru. Aratwara yabuba nakutoro ukaba wawe, tindigaruka kufera byona. Warigaruka aratwara yabuba obuka yamusozinda yawe mukama w'abakama, yashongore yamusozinda yawe mukama w'abakama, yashongore yamusozinda yawe mukama w'abakama. Yes, DJ, please. Kora nanye 20,000 ebya Rwanda biri gihutahusha. Yes. Ebya Rwanda bibimanye. Nabonye okunoya bayi n'omuntu ogeze bakataho ekyeshongoro kya Kyazanga nimuku kiri kirungi. N'amati. Kyazanga ekashemera. DJ, DJ. 50, emwe emitwaro angels nokikuru kino abakazi bakutwara kitamuvugaho reba ukuntu narwongoje twakire Baingana Angels. No, nitumanyisa 2000. Baingana omuntu nabaasa kumushaba Angels etakashikiriwe. Asindi sente. Noija kushutama oine sente. Abanyankore nibacafumu ninkambura etatu. Tikyo? Nduga. Ate nyenda ngu mbagambire hariho abantu bakuru bahikira. Angels mwabura? Eki n'ekirango kyawe. Akasente kawe madamu kafu. Angels tubari ready. Waaba noomanya noohungira. Zirete. Ha? Zion Choir. Zion Choir. Zion Choir. Yetabaasa. Asa abaana baine amaani. Bwenu nyondo kwaya. Mazima ga. Mutera mu ngaro atahije kwaya. Yes. Hano ndondore cyeshongoro ngaketa tumesi. Asa ndetera akavera kanjabo. Akavera. None ijambo. Oko magenzi. Ya, DJ akavera. Akavera kanje kari hanze. Nicyo shongo ni Ziruza gukora tuzi kwingana ntwarebe n'ikicwe. Hapana. Icyo ni kimwe cya kabiri niyemerera. Bwenu waza kunywa waha. Rero yesika. Abo kuba nyine unarebu arya. Mutera mu ngaro, mutera mu ngaro. Chairman wanje Katwire arya. Chairman Katwire, where are you? Arya. Yes. The youngest female professor in Uganda, Flora Chayemaje arya. Arya. Ngugo. Kurira. Atuwaza kumwata hobe nogera ki? Hobe notere ko mwateriza. Tereza abantu ebirabo. Tereza abantu ebirabo. Yes. Aza kubanza n'ibyo kubanza. Iwe sebo. Iwe sebo. Good. Love. Love. Good. Ubwo nomweta kangoje bishino mumanya bengana. Umwana rwaga numangwe nyuma. Ebyo nawambanza shunzi. Aza haine ekirabo kinareba akunga baingana oguhandahura eki kirabo nikyo kikukora sente eki kyakumwe hariya akagombesha kuzaana. Haza niinyenda kukworeka omuntu. Yes. Iwe omwishiki ou bariyo nibaku. Bishi! Abashaija bo tibari aha vidiyo. Hati torikutureeba? Burekire, Haji, burekire omuntu ariyo naakora sente. Yes, Haji. Yaatakagambire ekyamuhera ahabw'okuba yaagira ngu naayecungura. Naayecungura. Eki twakora. Ekya William. Aha. Chairman. Chairman. Yehereza abaingani iwe. Hereza abaingani. Agambe ekyamuheru. Teri mingi. Okayakiira obuki. Mwana guma otware obuki. Mutware. Itaano orugayo okwate omuzindaaro oze okwo. Hati ezo n'esente ezi naakora within no minute. Kandi hatariho na kyeshongoro. Ekyo kitakwetenga n'okweshongora. Ezi naakora niimara. N'obu naakuba nteeshongoire ekyo nikimara. Mbwenu nibwo bwingana. Wakireeba? Nibwo bwingana. Kare kanyeshongore. Emitwaro 20 y'ebitabo by'eshongoro nka bibiri Thank you very much. Ako n'akakodyo ka sente. Yes. Byamaraho shilingyi 1000 na 3000. Byakora ebiti. Nangwa. Omuryango ogwo tokupakasa. Nangwa bwingana. Hari eki nanyenda kukugambira. Aka akamuheru ako. Eine emeeza ei kamukazaho kwonka tikakora gye sente aho. Kare tweshongore. Oine orusasi rw'eihema? Kare ka tube nitweshongora. Kaza kurotatinga ako nakareebire. Iwe! Iwe bahagizi banjye mwe, honorable, mutagira ngu mbabuzireho. Nyowe izooka omu nsi mbashakira, oba hati nyine agu nyine muhurikize imwe. Aha hariho omushaija owaitu nibamweta Kamukuba, obu yabaire atakashweire akazaara omwana. Aha mwishiki ou yatwekire akataami kaabo, ogwo mwana yaamuha eiziina erya Tumwesigye. Ikamukuru ishe Tumwesigye akataasa ondiijo mwishiki atari nyina Tumwesigye ogwo ou yatwekire. Bazaara abaana baaba gye Tumwesigye yaayeba. Tumwesigye na nyina kuriya baaba encuukwa. Reero nyina wa Tumwesigye akaija yaarwara. Yaarwaraho obwire bugufu, rufu yamutwara. Yaatsigaho Tumwesigye akiri muto bambe. Ishe akaija yaamutwara owa mukaishe. Ku yaahikire ahari mukaishe, omwirima gwatsimba. Mukaishe yaamuheera ekikyemu, yaamureeba omwinazi. Ebiigatwa by'ente n'ebigyere Tumwesigye yaabimira. Ikamukuba bambe takumanya naku y'omwana we. Eka y'obunaku ntize yoona, Sitaane n'oburofa. Ikamukuba ishe Tumwesigye yaitwa butandu. Yaaba efuuzi yo yenyini etaine ifo na ruguru. Tumwesigye yaamara omu buta enaku yamuzingiza. Tumwesigye yaaguza amakara abasheki baasheka. Yavugaho bodaboda baasheka baakyenkyemuka. Enaku yamwegyesa kukora bagyenzi baasheka. Abatazimanya baazutse enaku ngu n'ebisimba. Bwanyima y'emyaka etaano nyina ekafiire. Akaija ishento w'abaana kubaganisa eitaka. Entookye n'ente n'ebindi ebi omugyenzi yaatsigireho, buri mwana n'efaakazi batungyeho ebigabo. Ekyabaireho omu kubagana reka mbagambire. Abaana b'ogwo nyamukazi bakaheebwa bingi, baabaha ebibanja ebirungi ebirikwesiimisa. Tumwesigye baamuha ahabi n'ekizaarwa. Bakamuha ahaine ebibaare bihango by'orukiri, n'akarutuusi k'okuzaho n'aha buso bw'embwa. Amazima n'emparamaate shi hari n'eihano. Baamanya gye ngu Tumwesigye takita mutwe ruguru. Tumwesigye obu agira bwona taruga mu kanisa. Tumwesigye avumiriya enaku yagyendera. Enaku yagyoreka Mukama aguma omu maisho ge. Ruhanga yaamurigirayo bwanyima y'omwaka gumwe. Ku yabaire ari aha kanisa agiireyo kushaba, areeba haija Abachina abakozi b'enguuto nibaronda Tumwesigye mukama w'ebibaare biriya. Bakamuhamu 7,000,000 Tumwesigye yaarya. Bwanyima y'ameezi 9 hakaija abajungu nibenda mukama w'ekibungo ky'empuramwaka. Nibenda ngu abapangise babyare ebirongooti bakamuhe kutiya y'esente. Yakukura sora. Yandirika TV numamtiria TV nogite mwana Jeramas TV hati niyo naze kujya ndi mwana Nyereka TV mutoro tweni hati mwabe n'amasimu igure murebe so nakora akarango kutarajyangure kabisa. Mweka mashishiriza zabusha mwe no kwiye mwe no kuno jangu yanka MK shabatsigeza Hassan Kirungi nani basapotinga mwambura asa mwana mba mwanyamba abo kuri cyojo cyatungura tuimuka tukagamba yazo mukarango wazo mukarango what's your problem neba bayingana tikakogwanya itwe very good custom tugura tukagenda. Aha kale murete dije tukabuyibu icyano wayagura situazi zawaho. Okay, bwena tunumanye ibintu biri muri avu tukabiteganisa omwana agumiraho namiba mwashwita ibiri za ravu shitama bambi vision orumangwe n'umuriro ijana kirashwita sente tuyine. Aha becha president ejo mkwate mkacheisi Isabel hariho message ya you can stand up madam Hajat nyenda kumutogo mutero mungaro ombintu eby'obuhangwa yasimira kwa yazona kugira ngo mwajwara gi munonga abantu bajwara Adieu. Rwabutahi. Twahikire nayo. Twara abaishiki Rwabutahi. Abaishiki kuba bayegyera bato nibaza kubeshongora. Ha? DJ, DJ, DJ. Burwa Yesu nkurikirane. Anointed singers eruto. Turonkingi. Orora rutomoro kwagirwa ngu ekyo atuuta kucuma. Ati ekitwaza kukora hatari okucyakanisa naza kubara neyari emwe nazitara eshatu hatari okucyakanisa twakikora. Ibiri. Emwe. Ibiri. Bareke ori kucyakanisa emiti emikono. Emwe. Kandi ku ari atariyo aberekere kimwe. Alright. Wamugamba ki? Kameka shaka yaya. Ndikaho. Kamuro kingi abantu batanu. Eh? Mukwano gwa Yesu. Ahari esente zibatari. Ati omwami abaho ngenda ati ezizo kandi sente kanzikijene. Manya oriyo nongambire hama bitari kandi ndiyo sente. So omukwano gwa Yesu. Babiryo baronke. Byaronke babireke. Bisiyuka no papisa omugenyi mukuru atakapape. Iwe nufaki. Ruhanga yampereza omugisha gw'okukora se. Azagaruka kugororera. Tuzabonana n'Umwami Yesu, tuzatumbagira mu kirere kumwakira iteka ryose. Tuzabonana n'Umwami Yesu, tuzatumbagira mu kirere kumwakira iteka ryose. Tuzabonana n'Umwami Yesu. Next. Ya, mwebale munonga, mbateerere omu ngaro obundi. Ya, mwebale munonga. So after nimwende kare hati nteerayo ekyeshongoro ekya Nshozi ekya Bukanga, then aho twakire endiijo kwayo egyo Nshozi yarugayo. Tikwo kiri? Kare Nshozi kwaya oyayo noruga ki Kasheeshe? Noruga kukora ki? Yee, muhurire omwana orwakusheka. Omwojo yaija ngu omuheereze ekyo. Rigye 222. Abanyarukanga ensejo neyera emperu emikono emizizi n'emyeyeza obutu bw'enshozi n'amashongozyo nibwo nyabukange b'omushubiro gwankure. Abanyarukanga ensejo neyera emperu emikono emizizi n'emyeyeza obutu bw'enshozi n'amashongozyo nibwo nyabukange b'omushubiro gwankure. Obutu bw'enshozi bukanga Obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga n'obwashekizishaza obutu bw'enshozi bukanga n'obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga n'obwashekizishaza. Wengero n'abotete bariho mu minzi Nyabeza. Obamatsomo nanyanyongo erikunguru nyakakoni akasuka obutu bw'enshozi bukanga n'obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga obwashekizishaza obutu bw'enshozi bukanga n'obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga obwashekizishaza. Akanyerero hariho nigira n'obwenshoro agashonge namukunda rw'eshemba obushega na nyakikoko obutu bw'enshozi bukanga n'obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga n'obwashekizishaza obutu bw'enshozi bukanga n'obunyankondo ensheko y'ensenga n'emyangane eminyakashaka n'obuyenje n'obujwamate egira amabunda bukanga n'obwashekizishaza. Isheko y'ensi iby'akashaka n'obuyenje igira amabunauka otewesho soka isheko y'ensi iby'akashaka n'obuyenje igira amabunauka. Akenshi rutarumwe tananabwire wanyina umbare na mukazi utabisha amwe mananture tananatanza otewesho soka n'obunyankondo isheko y'ensi ebyanganye iby'akashaka n'obuyenje n'obushomate igira amabunauka owashengizishaza otewesho soka n'obunyankondo isheko y'ensi ebyanganye iby'akashaka n'obuyenje n'obushomate igira amabunauka owashengizishaza. Nasheshe Benshagina Benshwaga Kenandete Ofumarine Nabanguruma Obibura Babunga Nabambaga otewesho soka N'obunyankondo isheko y'ensi N'ebyanganye iby'akashaka n'obuyenje N'obushomate igira amabunauka Owashengizishaza otewesho soka N'obunyankondo isheko y'ensi N'ebyanganye. Itwe nk'abebembezi abanyeshengero tukwatanise n'ihanga ryaitu okubaasa kuhwera abo abakurugayo n'entaranta zaabo. Rero nkaitwe aba team chairman MK project ninga group emwe eriho erikurondera erikujanjaaza engiri y'owekitiinisa General Kainerugaba, turigireyo munonga kwemerera n'eminyeeto kurugirira okwo orikwona eminyeeto tikikumanyisa abo ab'orujungu kugamba orujungu tiyo minyeeto yonka. Twine abo abakukozesa ebiconco bibazairwe nabo, twine abo abatarabaasize kuruga ha university, kandi twine n'abo abari aha university. Buri muntu weena omu rurengo rwe twine kwemerera nawe. Kyokureebera ijo MK wowe nka General Kainerugaba kuyimikire yagira ati eminyeeto ya Uganda tindi hare neimwe, ahabw'okuba Uganda neyaitu twena, omuhango omuke omurengwa n'omugufu, orurengo rw'orumu rwona oba noruga mu class ki ori omunya Uganda. Mbwenu twine kugira enkaito egi emwe ei turagenderemu. Enkaito neeha ekyakututyamura tukareeba n'omu mbone tukakunda Uganda yaitu kandi tukagiganyirwamu. Omuzaani w'omupiira, omweshongozi, ab'ebikonde, abarikwirukanga, ebimuga, abaana, okwo orikwona konka etaranta yawe okwo ori nitugenda naiwe. Abaingi nibateekateeka ngu owaaza kutunga omurimo ninga owaaza kuherwa aine kuba naagamba orujungu rw'amaani, orujungu n'orurimi, konka omunya-Uganda naaguma ari omunya-Uganda. Omunya-Uganda oba noruga Choli, oba noruga Nyamarungi owangye omuri Bukanga, oba noruga Kampala, oba noruga mu kicweka ki Rwenzori nkahi na Bugisu n'ahandi, noguma ori omunya-Uganda. Mbwenu itwe nka MK team twenda ngu tukwatanise n'enganda zoona, endengo zoona, size zoona, classes z'abantu zoona, religions, oba n'omusiraamu, omukristaayo, omucwanga, omukristo, buri muntu weena tugamba orurimi rumwe orw'okukunda ihanga ryaitu, okwombekana na rukundo. Baitu ebyo byona tutaryebwa NRM ehi yatwihire, niwe kitiinisa President Museveni. Mukama bampere omugisha abaishemu.